Kardom, pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sangpi Jirbon Killingpi lapen non arju-ik tha birta angton pen. Socheng MAC constituency arlo kedo hako ahut jasemet arloso arong Anglong pu along Larsing Enghi arong amekar Robertson Kro pen habit aphirui ketuk pon along ingrup hini anokjir longle arlo pen kelong pon. Karbi Anglong Live along pen non nanglitum kelang pon bom labangso amohor lake Socheng MAC constituency arlo hako ahut arloso arong Anglong lo. Labangso Anglong along Larsing Enghi arong amekar Robertson Kro abang habit aphirui kachutuk dam un ahut hako ahut arloso arong Anglong along phirui chutuk damlo. Labangso aphirui ketuk adim along pen ingrup hini anokjir longle arlo pen long ponsi methang aboha along an chevandetlo. Tangte labangso anokjir kopi koson pensi ketheklong ma Kro asangho pen Karbi Anglong Live aphan nangkethandun alamthe arju sinang. Neli men ke Robertson Kro. Anke ladak kopi arong lo ho? Kene Vujilangso Enghi arong. Philip Enghi arong. Kopi, Lamek. Kopi constituency si kapuri ladak? Socheng constituency. Socheng constituency. Tangte non neli nangliphan nangkarjuji abang ke, je labangso nangli non ke-otdong ahormu, la kopi ahormu iklo? Nelitum ke dak Enghi arong ke. Hako ahut abang chethan than arloso arong Anglong. Arai ba arong si dun thikoklo Enghi arong ke. Amat sumda dukda boida lo lam lo po jo phurui chutuk lo. Amat helo arni krung along jo laso horon jam toklok lo harlong lo ma pulo, harlong langlo, harlong kalidet. Ingchin bela, ingchin pangchin lo pulo. Amat tharle lo, amat jo lapuson atalual pina. Jo lapuson longlok lo, mane ni happy ko ala na lo. Labangso anokjir lake hako ahut arloso arong Anglong pu along neli habit aphirui ketuk pon alongsi longle arlo pen thek pon longsi neli ta hako apotlo lahu pu amat methang aboha along an chevandetsi bikoklo. Athema lake non akai anokjir kali, hako ahut apot pu amat neli chibijoilo pusi Karbi Anglong Live aphan Kro asangho pen nangpachinidunlo. Lapen labangso Anglong aphan hako ahut arloso arong Anglong pu kipudam aphuthak tomo ison pen Karbi Anglong Live aphan Robertson Kro pen nangkethandun aphuthak le ilitum arju sinang. Tar mane hako ahut dak arloso arong ke parok recho arni. Arloso arong pulo. Arloso si bang pharo kedo adim. Arloso si bang pharo kedo adim. Arloso bang pharo kedo adim. Seta anok biang selo. Amatsi Lubong Kengtong pu Anglong hapo parai do ani hang thu do. Halabangso hu, Methan Subong pu do. Methan Subong pu do pulo. Halaso Methan Subong pu si laso arloso atum aphan an kerai tangho. Oh, kerai. Amat ladak arloso arong arloso det apotsi ko mane ne apinso atum damna pulo. Laso ke hala Lubong Tong harlong pensi bang nang chelang dunding. Jongsi kedam nangdo pulote hadak pen nang-ingja po korbok, korbok biti taho. Subong ba. Subong ba. Than Subong pu pusi amen ki-ir. Halabangso abang kachekrong ke Methan Subong pusi ki-irlo seta abostu ke kapahi-ilo ne kaparnam ne chinidundedetlo. Atomo lasonsi vanglo. Amat nelitum arong apu ko jo. Non kedo ke amat lapu itum ala. Son abostu puri loklo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.